Okay. Tita, sige, pwede na ko pung manalangin, Tita? Aliwa pa mu ini. Manalangin ne pin, e me pabuklat ini. Ay, Tita, ita pung panalangin kaybat ini pu, kayari na pu. Okay. Siklaud ta pu. Panalangin ning bansa para king kalinawan isip, pamagbalik lub, at pamagbayu. Malugud a Ibpa, Dios ning katutuan at hustisya, tinubud me ing bugtung mung Anak, i Jesucristo, a king kapamilatan ning kayang pamaylasa, kamatayan, at pamanyubling mebie, pepahayag na ing kekang pakalulu, at sinut na kami keka at king yatu. Lalapit kami keka, magdulap pangaulu, katuliran at pamagbayu king kekaming labuad. Ing bansa mi makatalakad ya king metung a masakit pikurus dalan. Akakit mi ing mepinpin ing katutuan, mayayantala ing hustisya, at ing pamisagsagan painane ing pusu't kaladua ning kekaming lipunan. Ipanalangin mi la retang mipagkatulan mamuntukan, ausan mi lang mibalik king banal a obligasyun ning karelang pamanungkulan, sumuyu la sanang mitmung katapatan, katuliran, at pamagmalasakit. Pagkalaman mu lang kabiasnan, magobra kambe ning masusing pamanintindi, sikanan ban pamagpursigi king dangalan at kapakumbaban, ban e manintun pamanablas, nune katuliran, alang pansariling ambisyun, nune ing ikakayap ding sabla. Patawaran mu kami king pamipikit mi karing mata mi king nanumang ustu at matulid, king pamananggap mi karing kasangkanan, king lugal na ning kapakibatan karing dapat mi, at king pepaburen mi ing pangawala ning kapanayan at pamisanmetung. Paina king kekaming kapanayan para karing kekaming memalen. Akuan mi ing dakal a beses menahimik kami arapan ning e ustung kararaptanan, uling pinili mi ing mayan at alang kasakit-sakit kekami kesa king konsensya mi, ing takut kesa king katapangan, ing keyalan malasakit kesa king responsibilidad. O Banal a Espiritu, ibayu mu la ring pusu mi, at aslagan mu la ring kaisipan mi. Dala mu kami ibat king keyalan pakialam papunta king pamagmalasakit, ibat king katahimikan papunta king mitmung katapatan a dapat, ibat king pamisagsagan papunta king pamisanmetung, at ibat king kasiran lub papunta king kapanayan. Ituru mu kaming talakad maglualu para king katutuan mitmung kalinawan, pagpursigian ing hustisya kambe ning pakalulu, at maging kasangkapan ning kapanayan at pamikasundu. Ipaslag me ing kekang sala king kekaming bansa, pakayapan mu ing mengasira, uluan mu ing mengasugat, italakad me ing metung a balayan a e maglibe king katutuan para mu king kasngawan, at e misuku king kayapan pauli ning takut. Mananu na sanang iti maging banal neng panaun ning pamagbalik lub, kapanisyan, at kapaglarinan, at pamagbayu para king kekatamung bansa, ban kanita maging tune kaming bansang mabibie king kasalpantayanan, kapanayan, at lugud, lalam ning pamaningat mu anting Ibpa mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod. San Miguel Arcangel. Lukluk ta pu. Mayap a gatpanapun pu kekongan, mitipun tamu kaniting kalabing metung nang Domingo ning karaniwan a panaun. Dakal la ring atyu karing kekatang lipunan at komunidad ding kailangan maulu. Itamu man kailangan tang kumayap kapamilatan ning pamamatawad, mekad antimu rin king kapanamdaman, sakit at kasakitan. I Jesus dinatang ya ban pakayapan ding sugat tamung pasari ning kasalanan at tutuburan nong lumwal ding keyang alagad king milabas at ngening kasalukuyan, ban pakayapan ing meto yatung maralas magkasakit, dapot makanyan man alang kupas malupit at alang lunus. Aduan ta king Ginu ing ipayabut tamu karing aliwa ing pakalulung papakit na kekatamu. Ing manimuna king kekatang kapagmasusyan, ya pin pu i Among Reverendo Padre Jason B. Miranda. Talakad ta pu. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Keka antimurin. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo, sisyan ta la ngeni ring kekatamung kasalanan. Ginung Jesus, ikang dinatang ban pilian mu la ring kekang apostol ban mitalakad ya ing banal a kapulungan mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, inaus mu ing banal a kapulungan mu ban kanita gawan na ing misyun mu king yatu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, kaniting modernung panaun ausan mu kaming maging alagad mu, ban itubud mu kami king yatu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, yuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika ing sikanan da ring sablang manalig keka. Malugud mung pakiramdaman ing panalangin mi. Pauli ning kaynan a katutubu ning pangatau mi, ala kaming arapat nung ala ka. Saupan mu kami king grasya mu ban atuparan mi la ring kautusan mu at pamatulan da ka king kapagnasan ampon dapat mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Miras la ring Israelita king disyerto ning Sinai, at migkampu la king lele bunduk ning Sinai. Minukyat la king bunduk i Moises bang makikit king Dios. Minaus ya keya ing Ginu ibat king bunduk, at sinabi na ing sabian na karing Israelita ing anti kanini. Ikit yu nung nanu ing depat ku karing tau Ehipto, at nung makananu ra kayung dela keti. Antimo nung makananu na lang darala ning agila karing bagkus na ring malutub na, at inuli na kayu keti kanaku. Keni nung makiramdaman kayu kanaku keti at tupad karing kanakung kasunduan, ikayu ring maging sarili kung balen. Kanaku ya ing mabilug a yatu, dapot ikayu mung bukud ding taung pinili ku, ing balen a mitagulaling king bukud kanaku, at sumuyu kanaku bilang pari. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Itamu ing balayan na ding tupa na ning keyang kawan. Itamu ing balayan na ding tupa na ning keyang kawan. Dalitanan me ing Ginu, o meto yatu, king mitmung tula samban ye, lumapit ko keya kambe ring masayang dalit. Kilalanan yu king ing Ginu ya ing Dios, ya ing nilalang kekatamu at bandi na katamu. Itamu ing balayan na at tupang papastulan na. Ing Ginu mayap ya, alang kayangganan ing lugud na, at tapat ya kapilan man. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kanitang kasalukuyan tamung alang akarapat, king panaun a tildu na ning Dios, mete ya i Kristo para karing taung makasalanan. E mayan king ninuman ing paimate ya, alang-alang king metung a makatuliran. Mekad, para king metung a taung mayap, ating bisang paisubu agyang king kamatayan. Dapot, mete ya i Kristo para kekatamu, kanitang makasalanan tamu pa. At iti, patunayan na king kaluguran na katamu ning Dios. Anti na ning ngeni, malapit na king Dios, king kapamilatan ning kamatayan nang Kristo, e kasi lalu tamung asisiguru king ya, iligtas na katamu king kasbu na ning Dios. Kanitang milabas, meging kasalang na katamu ning Dios. Dapot, milapit tamu keya king kapamilatan ning kamatayan na ning keyang Anak. Ngeni, metanggap ta na king Dios. Lalu tamung ayasahan ing miligtas tamu king kapamilatan ning bie nang Kristo. Aliwa mu yan, magsaya tamu king Dios, king kapamilatan ning Ginu tamung Jesucristo, uling kapamilatan na, meging kakaluguran na katamu ning Dios. Amanu ning Ginu. Malapit ne ing kayarian ning Dios. Sisian yu la at painggulutan ding kekayung kasalanan, at maniwala kayu king mayap a balita. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Keka antimu. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Panakit da karing dakal a tau ke, lunusan na la, uling balisa la at sure-sure anti la mu waring tupang alang pastul. Inya ngana karing kayang alagad, maragul ing palutan, dapot ditak la mu ring talapagobra. Uli nita ipanalangin yu king mikibandi king palutan ing mipabalyang talapagobra para tumipun king keyang pupul. I Jesus inaus nong mitipun king arapan na ring kayang 12 alagad, at dininan nong upayang makapanabi karing marok a espiritu, pakayap king sablang sakit ampon kapanamdaman. Ding lagyu da ring 12 apostol ila pin deti: muna i Simon a mayaus Pedro, ampon ding keyang kapatad i Andres, Santiago anak nang Zebedeo at i Juan a keyang kapatad, i Felipe at i Bartolome, i Tomas at i Mateo ing talapanyingil buis, Santiago anak nang Alfeo ampon i Tadeo, i Simon ing Zelote ampon i Judas Iscariote, ing migtaksil bandang tauli kang Jesus. Tinubud nong lumual Jesus deting 12 kambe ning panabilin, e kayu lulub king teritoryu da ring Hentil, ni e kayu lulub king isanu pa mang balen ning Samaria, bagkus munta kayu karing melilinang tupa ning balen ning Israel. At king pamaglakad yu ipabalu yu king kayarian ning banua malapit nang miral. Pakayapan yu ring masakit, pasublian yung mering mete, uluan yu ring leprosu, panabi yu la ring demonyu. Alang bayad yung tinggap, alang bayad yu namang ipagkalub. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Atyu tana pu ngeni, kayari da pu ring dakal a piesta king karaniwan a panaun, king Santisima Trinidad, kaybat na pu ning Easter season, ning Pentecoste, kaybat ing katawan at daya na ning Ginu, ing piesta na ning kabanal-banalan a pusu nang Jesus, anyang milabas pung Biernis, ing piesta ning kalinis-linisan a pusu nang Maria, at ngeni pu, magbalik tamu pu king karaniwan a panaun. E uling kabud mas mababa ya. Nune magbalik tamu ketang ordinaryung bie na ning Ginu. At masanting ya pung pamikatagun na ing ordinaryung pamibiebie, magbalik tamu king green, magbalik tamu king karaniwan. Ing ebanghelyo ngeni tungkul ya king pamanaus na ning Ginu karing kayang alagad. Misyun. Pero ing Apung Ginu, Apung Ginu ya, pero lawen mo reng inaus na. Umpisan taya pu kang Simon Pedro. Balu tamu pu ining tau ngeni mapali ya buntuk. Aganaka yu pu, anyang tigpas ne balugbug itang darakap kang Jesus at binawal ne ning Ginu. Aganaka yu pu, anyang pagkanulu ne at ilingad neng atlung beses. Lawen yu pu rening kadua nang inaus, ing anak nang Zebedeo, i Santiago at Juan. Nanu ing sinabi da king Ginung Jesus? Pepasaup la pa kang rimana. Nanu sinabi da? O Ginu, pwedeng rening anak ku ngareni, rening anak ku ngareni, potang miras ka king kayarian mu banua, sinuyuan da na ka man. Dapat lukluk ya ing metung king kekang wanan, lukluk ya ing metung king kekang kaili. Ambisyun. Nung akit ye pu, i Mateo, metung a talapanyingil buis. Kalahi de, pero makipagsabuatan ya karing Romano, banta masingil la ring karelang kabalen. Nung akit ye pu i Simon, ing Zelote ngana, ing metung a mapali mu naman buntuk. At i Judas Iscariote, ing magtaksil kaya. E ya memiling perpektung tau. Nune atin yang ikit kareng tau ngareni na malyari lang magmisyun. Kaluguran kung kapatad, agyang ing Apung Ginu, tuturu na katamu king makanyan. Na sana potang atin kang pipilian king bie, nung buri mung sulungan ing kekang misyun, e ka mantun perpektu. Lawen yu pu reng pinili yung asawa yu. Sabi mu, ing pane mung lalawen potang mantun kang boyfriend, o nanu, tall, dark, handsome. Itang kaluguran ku, apin pu ita ing criteria na, manibat 35 ya. Anyang ala yang akit tall, dark, and handsome, nyang 40 ne, ing pantunan na namu, tall, dark. Miras ya pung 60, ala yang ikit tall ampon dark. Ing penintun na namu, tall. Ne pu? Nanu pu ing buri ku sabian? Potang bisa kang maksawa, ing sabian mu king sarili mu, ing pamakiasawa ku, misyun ya. At potang mamili kung kayantabe king misyun ku, e ku dapat mag-expect perpektu ya ing abe ku. Wa, siyempre, mamili ka. Pero e ka mamiling perpektu kasi ala kang akit. Aburi mu ing asawa mu, ay, kabanglu na. Nyang siping mu ne king kama, ay, tinem putuk. E ku ne buri. Kaganaka na. O nung e ne maganaka. Inya pin pota pung mangasal ku, at naku kaburing mangasal, e mu kareng anak a bayung kasal. Mahilig ku pung mangasal karetang mag-celebrate 40 years, 50 years, 60, 70, neng kai miras la pa pu 75 years king karelang pamakiasawa e. Bakit? Kasi potang akit ku la, katua da na, kulubut do balat, at kaybat kutnan mu la, "Po, kikis me pa ingkung kanyan?" Ngana nitang matua kaku, "Among, katua mi na. Pota ping matudtud kami, migugulutan na kami mu. Balamu kapatad ku nya mu." E pu makanyan deng matua? Pero, ing pagmasusyan ketang 50, 60, 70, aliwa itang romantic, itang mua-mua, chup-chup, ala na ita. Pero potang maluat na kayung talasawa, tinggap mu na nung nining asawa mu. Mag-celebrate na kayung nanu, kapanupayan, kapatawaran, tiwala. Na potang magtantrum sing asawa ku, ngana ning metung a matua, "E ku nya pakiabaran mu." Kasi ala kang akit perpektu. Mamili ka, pero e mu pantunan ing perpektu la. Agyang potang mamili kang propesyun mu. Bisa kung magdoktor. Potang mamili kang propesyun, ing lawe mu dapat, king kekang kayausan anting doktor, misyun. Na wa tutu, mamayad la ring pasyente mu. Pero, pota sanang ala lang pamayad, pwede ka. Nya kaluguran kung kapatad, ing pamibie-bie tamu, pare, madre, magsusuyu keng pisamban, magobra nung nukarin, misyun yan. Talasawa ka, misyun yan. Pero tandanan tamu, ding kayantabe tamu karing kekatamung misyun, ban agampanan tamu ing misyun tamu, e la perpektu. Agyang pang nanung gawan mu, e ya maging perpektu ing asawa mu. Agyang nanung gawan mu, e la maging perpektu ring anak mu. Pero sana agyang pang e la perpektu, ding kayantabe mu king bie mu, kabang gagawan mu ing misyun mu, kaluguran mu la. E uling kukunsintian mu nung nanu itang mali dang gawan. Nune sana aintindian mu na ining kayausan na ning Ginu keka, agyang pang e ka perpektu, e la perpektu ring kayabe mu, agyu yung gawang mayap. Nya sana, kaluguran kung kapatad, o reni pu ring klase da ring alagad a inaus na ning Ginung Jesus. Agyang pang mialiwa la ugali, agyang pang neng kai palpak la, agyang pang neng kai mikakasala la, ing ikit na ning Ginu karela, malyari lang gawang mayap. Itamu man, kaluguran kung kapatad, paganakan na ning Apung Ginu kekatamu. E tamu ngan perpektu. Pero inaus na katamu, bakit? E uling perpektu tamu. Nune uling inaus na kang maging ima, e uling perpektu kang ima. Nune uling ikit na agyu mung maging mayap a ima. Inaus na ka anting tatang, e uling perpektu kang tatang. Nune ing Apung Ginu ikit na agyu mung maging responsabling tatang. Neng kai pu bala tamu potang lalapit tamu king Apung Ginu, bala tamu ing Dios akakit na mu kekatamu kasalanan. Neng kai bala tamu ing akakit tamu king sarili tamu kamalian. Pero tandanan tamu, akakit na la ning Ginu ring kekatamung kamalian, ding kekatamung kasalanan, pero akakit na la naman ding mayap a depatan tamu at ding mayap a agyu tamu pang daptan. Nya, kaluguran kung kapatad, nung feeling mu ngeni alang direksyun ing bie mu, nung feeling mu ngeni e mu balu nanung buri mu, nung feeling mu ngeni e mu balu bakit meging kang ima, meging kang tatang, meging kang engineer, e uling perpektu ka, e uling ikang pekamagaling. Nune ing sasabian na ning Ginu, e ka man perpektu, pero ausan da ka king misyun a yan. Daptan mung masalese. Neng kai misakab ka, potang misakab ka, talakad ka. Uling akakit ku man ing kamalian mu, mas akakit ku ing kayapan mu. Mas akakit na ning Dios ing mayap a agyu tamung gawan. Amen. Pasyag taya pu ing kasalpantayanan tamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, ing katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete at king bie alang angga. Maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua, nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, ipayabut mu karing pamuntuk ming pampulitika ing kamalayan a dakal la karing kalulu ning lipunan ding alang tuknangan, ding takas karing sarili rang karinan, ding alang kapanintunan, ding pepaimburisan da ring karelang pengari at asawa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, balikdan mong mitmung lunus ding talasalpantaya mung alang pastul, ban manimuna karela ding parokyang alang pari o e sapat a pangalingap, ding sira lub at pastul a kulang na masabal. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, ipayabut mung lawan mi lang mitmung lunus ding kayanakan a alang parasan o alang mamantabe, ding matuang malungkut king karelang pamagdili-dili, ding sirang pamilya, at ding miyayabe king e matampang pamiyasawa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, balikdan mong mitmung lunus ding kekaming komunidad. Pisanmetungan mu la, bustan mung tanggapan do ring migkamali, at matula rong lingapan ding sabla. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Oreni pu ring panalangin da ring anak mu malugud a Ibpa, pakiramdaman mu la kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapurian. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan da reting ain ning tinape at alak, kaburian mu king meto ketawan mangabiayan ya kaniting pamangan, mibayu ya sikanan kaniting sakramento, pagkalub mu sana kapilan man king ding katawan at kaisipan mi, e la magkulangan kaniting kasaupan, iti ngan pu aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Keka anti mu. Itas yu la ring pusu yu. Atas na la king Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. King pamailas ampon pangasubli nang mebie, timawa na kami ibat king pamanalipan ning kasalanan ampon kamatayan, pigkaluban na kaming dangalan maging lahing pinili, suging pari, banal a balayan, balen a iniwi. Numan karin ibulalag mi la ring makapagmulalang dapat mu, uling ibat king karalumduan inaus mu kami papunta king makapagmulalang sala mu. Uli nita kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, ngami ngan pung pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, sibul na karing sablang kabanalan. Uli na nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang binging mipagtaksilan ya, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, o Ibpa, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan, mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, o Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni ing gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari, magpari, madre at relihiyoso, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu idala mu la at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, ding apostol at ding sablang banal, a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Maus tamu ngeni king Ibpa. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, pansinan ming kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain ming pamayapan ampon pisanmetung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. Yampang taya pu ing kapayapan nang Kristo king balang metung. Kapayapan pu kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Kordero na ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Atyu ku keni, O Ginu, sabian mu kaku ing buri mu. Nanu man ing iutus mu kanaku, matula't makasadya ku. Nanu man ing pagawa mu kaku, babie ke keka ing pusu ku. Atyu ku keni, O Ginu, sabian mu kaku ing buri mu. Iligtas na ku king kasiran. Atyu ku keni, O Ginu, sabian mu kaku ing buri mu. Nanu man ing iutus mu kanaku, matula at makasadya ku. Nanu man ing pagawa mu kaku, gabie ke keka ing pusu ku, makapagmulala ing dapat ning Ginu, alang kapara ing nasa mu. Bustan mung pasyag da ring labi ku ing katapatan at ing lugud mu. Atyu ku keni, O Ginu, sabian mu kaku ing buri mu. Nanu man ing iutus mu kanaku, matula at makasadya ku. Nanu man ing pagawa mu kaku, gabie ke keka ing pusu ku. Nanu man ing pagawa mu kaku, gabie ke keka ing pusu ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, iti sanang banal a pamakinabang a tinggap mi keka, anti ning pawagan na ing pangayagum mi keka, mamunga mu naman sanang tune kametungan karing sablang galame na ning banal a kapulungan mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli. Kapabaluan pu, atin tamu pung second collection ngening Domingo para karing miapektuan at biktima ning lindol king Mindanao. Dakal pung salamat. King lagyu na pu ning kekatamung Arsobispu, i Apung Dong, pasalamatan da kayu pu kareni pung kekayung donasyun. Diretsu la pu reni king Catholic Bishops' Conference of the Philippines, ban kanita i-remit da la pu karing institusyun o king pisamban karin king Mindanao, ban kanita magamit pu king saup karing mengasalanta king lindul. Akakit tamu pu, ne pu, ing second collection, nung balikan ye pu ing sulat nang San Pablo, e ya pu gawa-gawa ini. Agyang pung i San Pablo mig-second collection ya. Ne pu? Bakit? Kasi idala na la retang kolekta papunta king banal a kapulungan karin Jerusalem. Bakit? Kasi ing understanding tamu nung ninu retang malyaring sumaup at kailangan saupan karing miyayaliwang komunidad, sasaup la. Nya pin, ing pisamban agyang miyaliwa tamung parokya ampong lugar, metung tamu mu pu. Ing pagmasusyan tamung misa, metung ya mu. Pareu yang tinape na ning bie, pareu ing Ginu tamung Jesucristo. Inya pin uling mikakapatad tamu ngan pu, potang ating mangailangan, sasaup tamu. Nya pin pu rening kekatamung kolekta, ibie tala pu iti, padala tala karing kapatad tamu, regardless nung Katoliko la, Muslim la, born again la, uling ing lindul e pu mamiling ninu. Pero itamung Katoliko, e tamu rin pu mamiling ninu ing saupan tamu. Uling ing Apung Ginu, e ya naman mamili. Nya salamat pu karening saup yu, king lagyu na pu ning Arsobispu tamu, deni pung saup yu, anti lang expression na ning kekatamung malasakit at lugud karing kapatad tamung mesalanta king lindul. Sana pu ing Apung Ginu yang mablas labis-labis king kekayung ganaka. Talakad kayu pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pinili na katamu ning Ginu anting ban magmisyun, ume na kayu king kapayapan, daptan yu ing pagawa na ning Dios kekayu. Salamat king Dios.